sini saya akan melakukan latihan dado efektif. Selamat menyaksikan. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi. Bagaimana perasaan Ibu pada pagi hari ini? Agak kurang sehat. Baiklah. Ibu, di sini saya tawarkan jam 9. Ini saya tugas dari jam 6 pagi sampai jam 12 siang. Dengan Ibu siapa kalau boleh tahu namanya? Tidak. Oh iya. Tanggal lahirnya Bu? Tanggal 28 Sama ya Bu di identitasnya. Baiklah Bu, di sini saya akan melakukan tindakan prosedur batuk efektif yang bertujuan untuk membantu Ibu supaya lebih mudah mengeluarkan sekutu. Apakah Ibu sedia? Baiklah Bu, kalau begitu saya siapkan alatnya terlebih dahulu ya. Di sini APD seperti masker, handscoon, bengkok, wadah sekutu, perlak, dan handuk. Dahulu sebelum kita melakukan tindakan, marilah kita mencuci tangan dulu. Terlangkap mencuci tangan. Melakukan cuci tangan dengan melangkah. Baiklah Ibu, kita melakukan tindakannya. Baiklah Ibu, mari saya bantu dulu ya. Oke Ibu. Baiklah Ibu, ikuti saya ya. Pertama, Ibu harus menarik nafas dari perut, dan itu keluarkan perlahan dari mulut. Selama 3 kali ya Ibu. Baiklah. Kita mulai ya Bu, terapkan tangannya di sini. Mari Bu. 1, 2, 3. Bantukan Ibu. Sudah Ibu. Baiklah, bagaimana perasaannya? Dan Baiklah, jika Ibu perlukan sesuatu, harap hubungi perawat atau saya ya Bu. Baiklah, itu tadi video dari saya. Apabila saya ada salah kata dan ungkapan, mohon maaf. Apabila kita kurang hidayah,